Tin un fecha spesífiko tur aña ku boso ta sende e pesebre lusnan? Sí, semper nos ta hasié e djasabra despues di San Nicolas. Anto e biahe tabata riba djabièrnè pa diferente motibu. Anto e ora nos a hasié di tal forma, pero una bes ku e apertura habri, manera e aña aki nos ta tene 10 di desèmber, e periodo ta dura di 10 di desèmber te 6 di yanüari. Tur dia tin bishitante ta bini, tantu lokal komo internashonal. Anto mi ta kere ku esei ta yuda hasi e totalidat kompleto. E lusnan ta pega di 6 or djatardi te 12 or djanochi. Durante di misanan di Aurora e lusnan ta pega bèk 4 or di mardugá i paga bèk 6 or. Durante Pasku, 2 dia Pasku, Aña Nobo, durante henter dia e lusnan t'ei. Dus ku abo komo grupo di famia, kualke instansha, amigu i konosínan, ku ke pasa un ratu rònt den kurá, tuma splikashon. So hopi bia nos ta evitá bo baha e outo, so bo pasa den outo bo no ta haña un splikashon. Kon tur kos ta hinká den otro. Tuma un splikashon, e ta bai la pena, anto mi ta kere ora bo tuma e splikashon bo ta siña apresiá mas tantu e lokual ku a konstruí i bira e totalidat. Na unda e nan por pasa? E pesebre ta ubiká na Kaya Kané, na Montaña, pabou di Langule. E ta zijweg di kaminda Venancio Isenia. Dus pareu ku bo yega antes kaminda tabata fruku, bo ta lora na bo man drechi, lora bèk mesora na bo man robes. Bo ta mira bòrchi ta indiká pesebre. Anto nos ta warda bosan The Excellence Quality Art pa bi atmirá e bunita obra ku tur aña di nobo nos komo organisashon sosial di komunidat ta traha pa asina ki bosnan por disfrutá un fin di aña plasentero.